Zikomo kwambiri chifukwa cha mayambidwe amene onso kuti what a powerful name of Jesus. Dzina tingwapatali, dzina loposa mayina onse. So time also very precious. We invite our Reverend Samuel Kim to give us today's Sunday service. So let's welcome him. Thank you very much. Good morning, church. Yes, we thank the Lord for giving us this time to share the word of God. Let us first look at our main text for today. Book of Genesis, chapter 4. Genesis chapter 4. From verse 8 through 15 we'll read. Verse 8 to 15. Yes, if you have your Bibles, please open to Genesis chapter 4. Genesis chapter 4. And we'll read from verse 8. If you found it, I'd like to read. Now Cain talked with Abel, his brother, and it came to pass, when they were in the field, the Cain rose up against Abel his brother and killed him. Kaini ndipo ananena ndi Abele mpwake, ndipo panali pamene anali kumunda, Kaini anamuukira Abele mpwake namupha. Then the Lord said to Cain, "Where is Abel your brother?" He said, "I do not know. Am I my brother's keeper?" Yehova ndipo anati kwa Kaini, ali kuti Abele mpwako, ndipo anati sindidziwa kodi ndine woyang'anira mpanga. And he said, "What have you done? The voice of your brother's blood cries out to me from the ground." Ndipo anati wachita chiyani, mawu a mwazi mpwako andifuwulira ine ku nthaka. So now you are cursed from the earth, which has opened its mouth to receive your brother's blood from your hand. Tsopano ndi wotembereredwa ku nthaka imene inatsegula pakamwa pake kulandira pa dzanja lako mwazi wamphwako. When you till the ground, it shall no longer yield its strength to you. A fugitive and vagabond you shall be on the earth. Pamene udzalima pa nthaka sidzaperekanso kwa iwe mphamvu yake, udzakhala wotawathawa ndi woyendayenda pa dziko lapansi. And Cain said to the Lord, "My punishment is greater than I can bear." Ndipo Kaini anati kwa Yehova, kulangidwa kwanga n'kwakukulu kosapiririka. Surely you have driven me out this day from the face of the ground. I shall be hidden from your face. I shall be a fugitive and a vagabond on the earth. And it will happen that anyone who finds me will kill me. Taonani mwandiyingitsa ine lero lomwe pa dziko ndi pa nkhope panu ndidzabisika ndipo ndidzakhala wotawathawa ndi woyendayenda pa dziko lapansi ndipo kudzatero kuti onse akundipeza adzandipha. And the Lord said to him, "Therefore, whoever kills Cain, vengeance shall be taken on him sevenfold." And the Lord set a mark on Cain, lest anyone finding him should kill him. Ndipo Yehova anati kwa iye, chifukwa chache aliyense amene adza Kaini kudzabwezedwa kwa iye kasanu ndi kawiri. Ndipo Yehova anayika chizindikiro pa Kaini kuti asamuphe aliyense akampeza. Up to verse 15, we have read. Verse 15 tawerenga. Once again, morning everyone. Kachikena mmawa bwino nonse. Did you have a good week? Munali ndi wiki yopambana? Yes. We thank the Lord, by God's grace we are here this morning. Ndeti kwamikani mwa chisomo cha Ambuye kuti muli pano mmawa uno. That we can open this Bible and to share the word of God. You know how great grace and blessing this is. Kulikhoza tsekula Bible ndi kugawana mawu a Mulungu chachikulu komanso chisomo cha Mulungu ndi chifundo chake. But this morning I want to share a little bit about this story. Although it's a bit difficult for us, but it's something that will be very important to us to know.
nde tufuna tigawane nkhani imene tawerengayi ngakhale zooneka zovuta kwa ife koma zofunikira kuti ife tidziwe. In our church, we preach the true gospel. Nde mchechi mathu timalalika uthenga wabwino. Over the past few weeks, also, we shared this gospel to our IYF Academy students. Nde mawiki awiri apitawo timagawananso ndi ma IYF students. And even this morning, we heard testimonies of how students came to understand this salvation. Nde mawanso tinayi ndi umboni mmene students akupetseranso uthenga wabwino. But everyone, there's no one in this earth who goes to church who does not know that Jesus Christ died for our sins. Nde palibe amene amapita chechi amene sadziwa zoti Yesu Khristu anafera machimo athu. Everybody knows that Jesus Christ came to this earth. Nde aliyense amadziwa Yesu Khristu anabwera pa dziko lapansi. And because of our sins, he was crucified on the cross. Ndifa machimo athu anapachikidwa pa mtanda. And for the wage of our sins, he gave up, he sacrificed himself to pay the wage of our sins. Chifukwa cha mphotho ya uchimo anadzipereka ngati sembe kuli mphotho ya uchimo. But the problem is, although he has done this such a precious work for us, Ngakhale anapanga ntchito ya mtengo wapatali chonchi kwa ife. although he has done such a wonderful work for us, Ngakhale anapanga ntchito ya mtengo wapatali kwa ife. there are not many people who truly understand about salvation deeply from their hearts. Si anthu ochuka amene amamvetsetsa za chipulumutso mozama mitima mwawo. Often when preached gospel, there's a question that arises among the hearts of people. Nthawi zonse kumalalika uthenga pali funso limene limadzuka mitima ya anthu. Pastor, according to your preachings here in this church, Nde malingana ndi ulaliki wanu abusa mu mpingo muno. if Jesus Christ died on the cross and paid for all my sins, Ndi ngati Yesu anafa pa mtanda kulipira machimo anga and he onse. washed away all my sins once and for all, Ndi analipira machimo anga kamodzi ku nthawi yonse. is it okay to commit sin? Nde kodi zabwinobwino kumachitabe uchimo? What do people ask? Nde azimene anthu amafunsa, Is it okay to commit sin then? kodi zabwinobwino kumapitiliza uchimo? According to your theory, Malingana ndi fundo zanu, I should not say my theory, according to your preachings here, malingana ndi maulaliki, there's nothing for us to do. palibe kanthu kamene tingachite. Jesus Christ paid it all. Yesu analipira chilichonse. Wage of sin is it, so he paid the wage of sin on the cross. Ndi analipira mphotho ya uchimo pa mtanda. And he died and he resurrected, present himself before God, and getting assurance that God said that your sins and iniquities are remember no more. Ndi anafa ndi kufa nkupita mwamba ukatsimikizira kuti machimo awo ndi masaluzika awo So once we sindidzakumbukira. are saved, Mmene tapulumutsidwa, we are saved once and for all, eternally. tapulumutsidwa kamodzi ku nthawi yonse. So, does it mean that it's okay to commit sin? Nde kodi zabwinobwino kunena kuti tinena zabwinobwino kuchita uchimo? People ask this question often when we preach gospel. Ndi anthu amafunsa zimenezi kamalalika uthenga wabwino. That's why today I have opened to Genesis chapter 4 Nde ndifanike lero lino ndatsekula Genesis chapter 4 to explain to you about this. kuti ndilankhule izi. Why people ask in this manner Ndifani anthu amafotokoza and mkhani how yotero. we should think about sin after we have been saved. Ndi tiganize motani titapulumuka moyo winawo titatha kupulumuka. Do you understand? Kumvetsetsa. Yes, that's why it's very important that we understand about this part. Ndi zofunika kwambiri kuti timvetsetse mbali imene iyi. Because if you fall into the direction to think that it's okay to commit sin, Chifukwa mukayenda njira yomaganiza kuti anzabwinobwino kuchita uchimo. then everyone that is despising this salvation, this gospel that God has given to us. Ndi kuti mukuchepetsa uthenga wabwino umene Mulungu atipatsa. Now, what is it that we have to understand here? Ndi chani chimene tifunika timvetsetse? Seems like many people do not know about sin very much. Ndi anthu ambiri sadziwa za izi. Everyone, what is sin? Ndi tchimo ndi chani makamaka? Many people do not think about what's behind the sin. Just think about, I want to do this, I want to do that. People think that it's desire. Ndi anthu samaganiza chimene chikumbuyo kwa chimoyo, amangoganiza kuti chifukwa ndifuna ndipangezo ndi zokhumba zimene ali nazo.
Everyone, why do we have desires? ndi ndifa chani kukhala ndi zokhumba? And what happens if we follow those desires? Ndiyeno cholinga chake nchani ngati titsatira zokhumbazo? Everyone, here we have read the story about Cain. Ndi tawerenga nkhani ya Kaini. What Cain does not know, Chimene Kaini samadziwa, he does not know why God has rejected him. samadziwa nchifukwa chani Mulungu wamkana. Yes, as we know the story, Cain brought offering, and also Abel brought the offering to Ndi God. monga tikudziwa Kaini anabweretsa zopereka, Abelenso anabweretsa zopereka. God respected Abel and his offering. Ndi Mulungu analemekeza Abelo ndi sembe yake. God rejected Cain and his offering. Koma anakana sembe ya Kaini ndi sembe yake. Yes, probably as you come to our church, you have heard these preachings. Ndi tikambwera church mava maulaliki. Probably know why God rejected Cain and his offering. Ndi anthu angala amene amadziwa nchifukwa chani Kaini anakana sembe yake ndi iye kukadwanso. Yes, we have been teaching you saying that Cain brought the offering from where? Ndi nakatuphunzitsani kuti Kaini anabweretsa sembe kuchokera kuti? Yes, from the ground. Inde kuchokera ku The nthaka. ground which God has what? Nthaka imene Mulungu anayita? Cursed. Yes. Anaitemerera. Yes, you know very well. Inde mwakhala mutsatira bwino. Then the question is, Ndi funso ndi lakuti? Abel brought the firstling from the flock. Ndi Abelo anabweretsa choyambirira chobadwa ku nyama. Is that right? Si choncho? He brought the firstling from the flock. He offered the sacrifice to God. God respected Abel and his offering. Ndi anabweretsa choyambirira kubadwa kuzoweta ndi kupereka sembe, Mulungu nkulandira sembe imene. Yes, this offering Ndi sembe imene iyi signifies Jesus Christ. ikuyimira Yesu Khristu. Wage of sin is death. Kota uchimo ndi So imfa. he gave offering Ndi pamene akupereka sembe on behalf of his sins. m'malo mwa machimo ake. And that is the way God had decided to wash away our sins. Ndi mmene Mulungu anasankhira kuti ayeretsere machimo athu. Then the question is this. Ndi funso ndi lakuti, Did Cain did not know about this? kodi Kaini samadziwa za zimenezi? How is it that Abel knew this and Cain did not know this? Ndi Abelo anadziwa bwanji pamene Kaini osadziwa? No, Cain knew. Amadziwanso Kaini. It's okay, it's okay. Cain knew. Ndi Kaini amadziwanso naye. Understand? Tvetsetsa. Cain knew about this sin offering. Kaini amadziwanso za sembe ya uchimo. Cain was the older brother, Abel was the younger Ndipo brother. Kaini anali wamkulu, Abele wachichepere. But in Cain's heart, this did not match to his heart. Koma mu mtima wa Kaini sizimagwirizana ndi mtima wakewo za He sembe. had a different plan. Anali mapulani a mtundu wina. He had Anali ndi chani? a different plan. Anali ndi mapulani a mtundu He wina. did not like the idea of offering, killing the lamb and giving to God and sacrificing. Why do this dirty way, getting my hands soaked in blood? Why use this way? Why not give, precious fruits, delicious fruit to God? Isn't this not better? Ndi iye sanakonde zomwe kugwira nyama nkuyipha nkukitsa mwazi, izi zinidetsa manja magaziso m'mayaso. Bwanji ndingotenga atso nkukapereka zabwino Mulungu. Everyone, listen carefully. Ndimvetsere mosamalitsa. What is sin? Tchimo ndi chani? Everyone, having a different heart from God. Kukhala ndi mtima osiyana ndi wa Mulungu. Having Kukhala ndi chani? yes, different heart from God Kukhala ndi mtima osiyana ndi wa Mulungu. is a sin. Imenelo ndi tchimo. Understand? Tumvetsetsa. Do you understand, everyone? Tumvetsetsa wina aliyense. Just the fact that we have a different heart from God Ndi chokhacho kuti tili ndi mtima osiyana ndi mtima wa Mulungu. is a sin. Imenelo ndi tchimo. Even I came to preach gospel in Malawi. Ndi ndibwera kuthenga wabwino ku Malawi. It's been now almost over 20 years since I've been living in Africa to preach gospel. Ndeza mpaka na zaka 20 ndikukhala ku Africa walika uthenga. It's not that I was always good and well while I was preaching gospel. Sikuti zinthu zinali bwino zonse mmene malika uthenga wabwino. Yeah, there were many errors, mistakes also in my life. Palinso zina zolakwitsanso ngati munthu mmoyo But mwanga. as long as I was together in this church, preaching gospel, following the guidance, the will of God, Chokhacho tinali limodzi mu chechi muno tatira chitsogozo ya Mulungu I walika saw uthenga. God
working, controlling my heart, blessing me and guiding me. ndinamo mulungu akugwira ntchito kutsogolera moyo wanga komanso ndithandizira. Understand? Mvetsetsa. Not that I have desires in my mind or in my heart. Although I do, nde osati kuti ndibe zokhumba m'malingaliro mwanga ngakhale ndili nazo. yes, God will uphold me to stay inside this church, to live for this gospel. nde mulungu akhala kundikwizizabe kukhala mchechi muno kuti ndikhaze kukhala ndi uthenga wabwino. So I can see it's not that because I love gospel or it's not because I want to preach. nde sifa ndimakonda uthenga wabwino kapena ndifuna ulalikira. Because although I am weak and lacking person, chifukwa ndine munthu ofoka ndi woperewera. God has always been there to hold me and guide me. ndi mulungu akhala pamenepo kundigwiriziza ndi kunditsogolera. Understand? Mvetsetsa. But we can see that we ourselves, we cannot sustain ourselves in faith. We cannot make ourselves to stand in faith. ndi tikati tione ife anthu sitingadziyimitse tokha kapena kuyeretsa moyo wathu nkumapita bwinobwino. Because Satan is much greater and stronger than us. chifukwa satana ndi wamphamvu kuposera ife. If he drags us into sin, into temptation, akatigwira kumatilowetsa ku mayesero, he's more powerful than us. He's able to bring us into sin and ndi temptation. wamphamvu kuposera ife, amakwanitsa kutitengera ku uchimo. But the problem is, koma vuto ndi lakuti what Satan is good at, chimene satana amakwanitsa bwino, he's very clever, he's very good in hiding himself. iyeyu amayesetsa kudzibisa bwinobwino kuti asaonekere kuti ndi iyeyo. He's good at what? amakwanitsa kudzira Hiding himself. atha kwambiri kudzibisa. Even that Satan is in our church, working amongst our brothers and sisters. ngakhale satana akugwira ntchito pakati pathu pa abale ndi alongo. Yeah, instead of listening to the word, there are people who just think, it's a message I already know. ndi ena momumvetsera mawu akuti ndibwereza izi ndaphunziranso Although I don't pay attention, it's okay. I already heard the gospel. I'm saved. ngakhale nditapanda kuva zindifunikira ndinapulumutsidwa kale. So instead of searching and searching to meet the heart of God today, ndi mofunitsitsabe mtima wa mulungu yeah, fikira we have to meet the heart each and every day. ndi tifunika tikumane ndi mtima wa mulungu ndi tsiku. Because you met the heart of God does not mean that you're the heart of God tomorrow. ndi chifukwa tikumana nawo mtima wa mulungu lero ndi kuti tikumana nawonso mawa. Each day, God, we need to be receiving that heart, receiving the guidance of God. ndi situyendera mtima wakale tuyenera tizira ndi watsopano tsiku ndi For tsiku. people who trust themselves, koma anthu amene I already amadzikhulupirira know the heart of God. ndiudziwa kale mtima wa mulungu. It's fine. I'm okay. anza bwinobwino ndili bwinobwino. Like that, people just vaguely live their understanding, their own heart. nde mwachoncho dwachedwacha anthu amangochitapo zinthu osakhulupirira moyenera. Why is it that Cain chose to deny to give what God wants? ndifa chani Kaini anakana kupereka zimene mulungu amafuna? Why did Cain choose to follow his own judgment, his own ways, to offer what he thought is good? ndifa chani anakana nkutsatira njira zake nkupereka zimene iye amaona ngati zabwino? The Bible explains like this. ndi Bible fotokosa. Let's see 1 John chapter 3 verse 12. 1 Yohane chapter 3 verse In the 12. New Testament, 1 John chapter 3 verse 12. 1 Yohane chapter 3 verse 12. It explains why Cain fell into this way. chiukamba ndifa chani Kaini anaperewera. Bible says here, not as Cain, who was of the wicked one and murdered his brother. Why did he murder him? Because his works were evil and his brothers righteous. osati monga Kaini anali ochokera kwa oyipa namupha m'bale wake ndipo anamupha iye chininji popeza ntchito zake zinali zoyipa ndi za m'bale wake zolungama. Reverend, there's one very important clue here why Cain fell in sin. ndi pa mfundo imodzi yofunikira imene ikupangitsa Kaini The Bible is kuperewera. asking the question, why did he murder his brother? ndi Bible ikufunsa chifukwa chani anapha m'bale wake. Why? chifukwa chani? Do you know, can you see the reason why? mukutha kuchiona chifukwa chake Why pamenepa? did he murder? mwachipeza chifukwa chimene? The answer is this verse. yankho lili pa vesi imeneyo.
muone line yoyambirirayo makamaka Not as Cain. osati ngati Kaini. And then from here, who was of the wicked one. amene anali wochokera mwa woyipayo. What does Bible say? Bible lija Cain, who was, in other words, who belonged to, is correct, right? mwanjira Who ina belonged to, amene akuchokera kwa wina wake. who belonged to Akuchokera kuti wicked one. kwa woyipayo. Who is the wicked one? Ndi woyipayo ndani? Who is the wicked one? Ndi woyipayo ndani? Everyone, Bible says Cain belonged, who was of the wicked one. Amene anali wochokera kwa woyipayo. He belonged to Satan. Satan. Mwanjira ina anali wochokera kwa Satana. Do you understand? Mumvetsetsa menewe? He might think, I want to offer to God, but I'm going to offer something better than Abel. Ndi akozoganiza ndifuna ndipereke kwa Mulungu ndipereke china chake choposera cha Abel. So I'm going to take the fruits from the ground and offer to God. Ndi nditenga zipatso chokera kuntaka Surely God will receive my offerings. Mulungu akalandira sembe yanga. Do you know how much I have put my effort, my sweat, the days, how much I have worked to bring these fruits? Ndi mudziwa mphamvu imene ndayikamo thukuta limene ndayikamo kuti ndirutse zipatso zimenezi. But what Cain did not know, Chimene Kaini samadziwa, who is the one controlling Cain right now? amene amayendetsa moyo wake kufikira apa Do ndi you think ndani? it's Cain himself Muganiza Kaini amayendetsa yekha moyo wake or the wicked one? kapena woyipayo? The wicked one is dragging Cain into follow his own ways, his own thoughts. Ndi woyipayo amamtsogolera Kaini kumamtsogolera maganizo ake njira zake. You understand? Mvetsetsa. Now when God rejected his offering, Ndi Mulungu atakana sembe yake, that wicked one woyipayo also give the idea wanting to kill his brother. anampatsanso fundo yoti akamuphenso m'bale wake. You might think that because of anger, Ndi mukhoza maganizo kuti chifukwa anakwiya chabe hatred, kuti abasi that he zinamuvuta killed his brother. chifukwa chake anapha m'bale wake. No, I Aye. told you, Si chifukwa Satan is hiding behind. ndi Satana anali paseri pa zonsezi. Who is the one who made Cain to kill Abel, his brother? Ndi ndani amene anampanga Kaini kukapha m'bale wake Abel? The wicked one. Woyipayo. Understand? Mvetsetsa? Do you understand? Mvetsetsa? You must know, even in this church, Ndi mudziwe ngakhale mu chechi muno. there are brothers sisters who follow the heart of God, Pali abale ndi alongo amene who amatsatira follow the guidance of the word and church and faith. amatsatira chitsogozo cha mpingo komanso Then if you look in their life, mukaona moyo wawo you can see there's peace, mukaona there's mtendere, joy, chimwemwe, there's thankfulness pali kuyamika, that flow inside their hearts. pali kuyenderera mkati mwa mtima mwawo. But if you look inside the brothers and sisters' life who have their own righteousness, Koma mukaona mkati mwa mtima mwa abale ndi alongo amene ali who mchilungamo have chawo, their own opinion, amene ali ndi fundo zawo zapadera, somewhat they have complained, uncomfortable amangodandaula, situations, sakhala they bwino mu quarrel, nyengo, fight, nthawi zonse amangolimbana, not knowing that the wicked one is disturbing the hearts of people. osadziwa zoti woyipayo ndi amene akusokoneza mitima ya anthu. You understand? Mvetsetsa. Everyone, then why did the wicked one give this heart, control Cain to do this? Ndifaya chani woyipayo akupereka maganizo awa kwa Kaini? They are wanting to destroy him. Amafuna amuononge. Only one aim Satan has is to destroy you. Nde fundo imodzi cholinga chimodzi ndi kukuonongani. At first, it's your desire. You think it's desire. I want to do this, I want to do that. Why I cannot do this? Poyamba zimakanga tizokhumba zabe. Andifuna ichi ndichite izo bwanji singapange That izo. desire leads you to commit sin. Nde chokhumba chimakutsogolerani ukachita uchimo. Understand? Mvetsetsa. But everyone, Koma wina aliyense. this is what I want to explain to you. Zimene ndifuna ndifotokozereni. What's next? Nde chotsatira chimakhala chani. What's after sin? Nde chimabwera patatha uchimo ndi chani. Then from there, people stop thinking.
nde kuchokera pamene anthu amasiya Satan kuganiza. uses the gospel that we preach in our church Nde Satana amagwiritsa ntchito uthenga wabwino umene and to say, timalalika mu it's mpingo okay, mwathu. who cares? Nkumataza bwinobwino ndani akusamala. Jesus died for your sins, right? Yesu anafera machimo anu sichoncho. And right away, they justify themselves. Nde nthawi yomweyo amadziyeretsa okha nkudzilungamitsa. Everyone, that's wrong. Nzolakwika. Understand? Tumvetsetsa. You need to know Muyenera kudziwa what is the result of sin. chotsatira cha uchimo ndi chani. Everyone, you need to know what's behind sin. Chotsatira cha uchimo ndi You chani. need to know why Satan is doing this. Nde timvetsetse chifukwa chani Satana akupanga zimenezi. Everyone, it's not to make you to fulfill your desire. We are not here to uphold you from following your desires. Nde sakungokupangani kukwanitsa zokhumba chabe. You might think church is blocking you from your happiness. Nde mukhoza maona ngati mpingo Oh, I ukutitsokereza want to do kukondwa. this, I want to do that. Ndifuna upanga isi, ndifuna upanga iso. Why church always say, forsake your ways, forsake your thoughts, listen to the word. Chechi bwanji mangoti tayani maganizo anu, phwanyani mtima, tsatirani mawu a Mulungu. You might think church is trying to disturb you and block you to having a happy life. Nde mukhoza maganiza ngati achali chifune sokoneza okhala moyo Remember wokondwa. what people do not know. Koma chinthu chimodzi chimene anthu samadziwa. There's a reason why Satan wants us to make us to fall in temptation, fall into sin, fall into our desires. Pali china chake chimene Satana amatipangitsa kuti tilowe mu zoyipa, komanso mu tchimo ndi mzokhumba zathu. Because after we fall into that desire and commit sin, Chifukwa titabwera ku zokhumba zathu nkukagwera ku uchimo, the moment we fall over sin, that's when Satan reveals himself to you. nde tikagwa mu uchimo ndi pamene Satana amadzionetsera yekha kwa ife. Until sinning, Satan hides himself. Kufikirapo titachimwa, koseku amakhala akudzibisa Satana. And what Satan does from there, Nde chimene amachita kuchokera pamene papa, he starts to condemn you, amayamba kukutsutsa tsopano. creating all kinds of sorts of evil heart thoughts. Ndi amabweretsa maganizo onse zoyipa, maganizo oyipa zonse nkubweretsa. Understand? Tumvetsetsa. And then his main purpose is not just to sin, is to destroy your souls, destroy your heart. Nde sikungokupangitsani kuchimwa, koma kuti awonongenso mtima wanu ndi moyo wanu. When prodigal son Mwana olowerera asked his father, akufunsa atate wake, Father, tate, give me the good portions that will fall to me. ndipatseni chuma changa choyenerera cha ine mbali yanga. Why was he able to ask for that? Ndifukwa chani anapempha zimenezi? He was able to ask that because he did not think that he would perish with this. Nde anapempha chifukwa samadziwa zoti akawonongeka nazo zimene akupemphazi. Satan does not show you that. Satana samakuwuzani kuti Satan does not mukawonongeka. show you the part of perishing. Nde samakuonetsani kokawonongekako Satana ayi. Understand? Tumvetsetsa. Do you understand, everyone? Tumvetsetsa wina aliyense. When you want to follow your desires, Ukafuna kutsatira zokhumba zako. Satan does not show you the part where you perish. Nde Satana samakuonetsani mbali imene mukawonongekera. Prodigal son thought, I will take this. Nde mwana olowera kuti I will nditenge. go out. Ndipita I kutali. want to go to live where I want, far Ndikakhala country. kumene ndikufuna ndikakhale There, I'm kutali. going to start a new business. Kumene ndikamba chibusiness. I'm going to be proud of myself, work hard, get money. Ndikagwira ntchito wamphamvu peza ndalama. And unlike I stay like my father's house, I'm going to enjoy my life. Ndi mosiyana ndimene ndikukhala m'mabambo anga uko ndizikanjoya Have time to moyo. meet friends, drink a bit. Ndizikakhala ndi azizanga kumamwerera choncho. Oh, I'm a young man. I can meet this woman, that woman, lay with harlots. Nde ndikapeza sota azisungwana tabwino Yeah, it'll be fun. basa zabwinobwino moyo mwanga. Prodigal son can only think up to this point. Nde mwana olowerera amangoganiza kuthera pamene papa. Do you understand? Tumvetsetsa. But did it stop there? Koma zinthu zimathera pamene papa. Was he happy there? Zinafikira pompa basi. Let's say we can bring the prodigal son here up on the stage. Of course we cannot. It's a parable. But let's say if prodigal son was standing here to testify before you. Nde ngakhale ndingani chabe tiyerekeze kuti tamuyitana mwana olowerera nkumbweretsa kutsogolo kuti tatichitira umboni mpanga. If you ask the question, Prodigal son. mwana olowerera would you like to do it again? ufuna kuti akachitanso. Would you like to have the portion and go away from father? Kodi ufuna kuti atenganso chuma china kwa atate nkupitanso ukakhala kutali. You failed once, but you will not fail twice, right? Unangolepheratu kamodzi Would you like to do sikawiri. it again?
mwina ukhoza ukachitanso If kachikena you were to ask this question to the prodigal son, utamfunsa zimenezi mwana wolowerera what do you think he would say? muganizo lakhoza onena kuti chani Oh, no, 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 no. Oh, no, no, no. Ayayayayayayay. You must not look at what you can do. ndi musamayang'ane pa zimene mukhoza kuchita When you fail, mukalephera when you fall in sin, in darkness, mukagwa mu uchimo mu mdima pain, the muzowawa suffering, muzokoma the misery, zinthu the zimene darkness, zopsa mu mdima you cannot bear that. silingakhalebe mu zimene silingakwanitse kuyima mmenemu. Many people do not know that behind sin there is a great fear, pain, suffering, and misery. ndi anthu sadziwa zoti pambuyo pa tchimo pali zowawa zokoma ndi kuvutika kwakukulu. You understand? Tumvetsetsa. But after going through that, prodigal son realized, no, I don't want to live like this. ndi atadutsa mu zimenezi mwana wolowerera anaganiza kuti asunufuna Why did he kudutsa return back to his father? ndifa chani anabweranso kwa atate wake I'm perishing ndikutayika ine with hunger. ndikukhala ndi njala I'm perishing. My life is ruined, it's destroyed. moyo wanga waonongeka kwakukulu. Then let's think about this. ndithe tiganize chonchi People who ask the question, anthu amene amafunsa funso is it okay to commit sin then? kodi nzabwinobwino chita uchimo What they don't see. chimene samaona pa tchimoli What are they missing? chimene akuponya ndi yani They think that sin can make them to have pleasure. amaganiza ngati tchimo lapangitsa kukhala moyo They think wokondwa that following their wosangalala desire will make them to happy. amaona ngati zokhumba zimene ali nazo ziyapanga That's kukhala why they're wosangalala using the gospel to fulfill their desire. ndi amagwiritsa ntchito uthenga wabwino kuti akwaniritse zokhumba Because the zawo world has become so dark, chifukwa dziko lakhala la people mdima do not sense the sin as a sin. anthu samaona tchimolo limene People just akuchima consider sin as a desire. It's not sin, it's a desire. ndi amatenga tchimolo ngati zokhumba osati ngati tchimo. You understand? Tumvetsetsa It's just a desire. anthu amangoti I mean, if you don't zokhumba have a desire, what is there for living? What's there to live for? ndi ngati ulibe zokhumba ndi moyo ungakhalepo bwanji anthu amafunsa opusa choncho Everyone, sin is sin. ndi tchimo ndi tchimo. Do you know what's behind sin? ndi mudziwa kuseri kwa tchimo kuli chani Eventually, Satan wants to destroy you, ndi kothera kwake satana afuna to akuwonongeni make you to perish. afuna akuwonongeni moyo wanu muwonongeke. People who saw that, anthu amene amaona zimenezi people who felt that, anthu amene amamva people who zimenezi sensed that, anthu amene amakhala when they hear the zidziwitso gospel, akamva uthenga wabwino it's not that is it okay to commit sin. sikankani oti nzabwinobwino chita Pastor, uchimo how can I be guided so that I don't follow my old life? ndi funso limakhala ndingatsogozedwe bwanji kuti How ndisatsatire can moyo I come wakale close to Jesus? ndingakhale bwanji pafupi ndi yesu. Sin is very painful, Pastor. tchimo ndi lowawa kwambiri Sin abusa. has made me to be under misery. tchimo landipangokhala moyo Sin will ozunzika. destroy me. tchimo landiononga. If Jesus Christ died for my sins, then Pastor, how can I live so that I can live in faith? ngati yesu anafera machimo anga ndi ndingakhale bwanji moyo kuti ndikhale mchikhulupiriro. People who saw the pain, the suffering, the misery that come behind after sin, anthu amene anaona zowawa za tchimo zimene zimabwera pakatha uchimo right? sichoncho Right? sichoncho They will not dare say, is it okay to commit sin? sangafunse mafunso amene omati kuti nzabwinobwino kuchita uchimo. What did Cain? Now God saw that Cain does not sense how great sin is. ndi pamene kaini mulungu anamuona kuti alibe chidziwitso za zimene zochitikazi So he decided to show him what is a result of sin. adafuna amuonetse zotsatira za uchimo ndi chani. Let's see here, Genesis to- chapter 4, tibwerere ku Genesis chapter 4 kuja verse 11. verse ya 11. God took his time to explain to Cain what is a result of the sin. ndi mulungu akutenga nthawi yake kumfotokozera zotsatira za tchimo lake. Understand? kumvetsetsa Here, verse 11. verse ya 11. So now you are cursed from the earth, tsopano ndi wotembereredwa ku nthaka which has opened its mouth to receive your brother's blood from your hand. imene inatsekula pakamwa pake kulandira mwazi wa m'bale wako. Verse 12. verse ya 12.
When you till the ground, it shall no longer yield its strength to you. Pamene udzalima pa nthaka sidzaperekanso kwa iwe mphamvu yake. In other words, although you plant, trying to grow, to get crops, to eat, to live, it will no longer grow to you. Ndakuti ngakhale udzalime ndi kubyala mwa njira ina sudzapindula nazo. You understand? Mvetsetsa. A fugitive and a vagabond you shall be on the earth. Udzakhala wotawatawa ndi woyendayenda pa dziko lapansi. For the first time, God explained to Cain what is the result of you following your desire, your sins. Ndi kwa nthawi yoyamba Mulungu akumuonetsera Kaini kuti zotsatira za tchimo lako Number one. njani. Number 1, You're going to be cursed. iweyo wotembereredwa. Understand? Mvetsetsa. You might say, still I'll go to heaven. Mukhoza mwana andipitabe kumwamba. I believe Jesus Christ died for my sins. I'll go to heaven. Kupita Yesu Khristu mbuye ndipulumutsa wanga ndikapita kumwamba. Everyone, just going to heaven is not everything for Christians. Nde kungopita kumwamba si chilichonse kwa Yes, that's Khristu. the most important thing. Pali chofunika kwambiri But chotilidziwa. you need to fear God. Muyenera kuopa Mulungu. God said, first of all, you're going to be cursed. Ndakuti udzatemberedwa. Secondly, now, even though you try to harvest. Nde ngakhale udzayesera kukolola. Now, harvesting is not just farming. Nde kukololako singati Whatever you want to sow, chilichonse chimene mungabyale ntchito iliyonse mungachite. your life, your happiness, Moyo your wanu. relationship with your family, your children's, Moyo your wanu. wealth, your future, your peace. Ubale wanu, mtendere wanu, tsogolo lanu, moyo wanu Whatever uliwonse. you want to sow, Nde ngakhale udzabyale chilichonsecho it will not give strength to you. sidzapereka mphamvu zotsatira pa zimene wachitazo. Do you understand? Tumvetsetsa. Do you understand? Tumvetsetsa. And then, thirdly, Nde chachitatu, your life on this earth, you'll be like a vagabond. You'll be a fugitive, running away, living in fear, ndakuti moyo wako udzakhala otawatawa, always udzakhala running ndi away mantha. from something. Nthawi zonse udzathawa china chake. Do you understand? Tumvetsetsa. God gave these 3 warnings to Cain. Nde Mulungu akupereka machenjezo atatu amenewo. For the first time, he thought about what is the result of sin. Nde kwa nthawi yoyamba anayamba kuganiza zotsatira za It uchimo. was very painful. Zinali zowawa kwambiri. It was so great. Ndipo zotsatira zake zazikulu kwambiri. When he heard that, Ukamva zimenezi, the result of following my own ways, zotsatira the zotsatira result njira of zanga, following my own desires, kutsatira zokhumba zanga. Satan, the wicked one who's making me to follow these ways, Nde oyipayo amene andipangitsa kutsatira njira what izi, he does not tell you chimene sakuwuzani, is after you have fallen, mutagwa, the life after. moyo utsatire mutagwapo. It's a curse. Ndi temberero. The earth will no longer give the strength. Akuti nthaka sidzaperekanso mphamvu In others, yake. whatever you do, whatever you want to sow, Chilichonse chimene mungachite, chimene mwabyala chilichonse, you understand? It will not give strength to you. sidzapereka mphamvu kapenanso mudzapindula nacho. Lastly, Chomaliza, you'll be like a fugitive. nde inu vagabond. mudzakhala otawatawa basi. When Cain heard this, Nde Kaini atamva zimenezi, verse 13, verse 13, what does Cain say? Kaini akuti chani? Every Bible says, Cain said to the Lord, Ndipo Kaini anati kwa Yehova, my punishment is greater than I can bear. kulangidwa kwanga nkwakukulu koposa kupirira kwanga. Everyone, Wina do you aliyense, know what this means? mudziwa zomwe zitanthauza izi? It's not something that you can bear. Si china chake chimene tikhoza kupirira. What's behind sin is not something that you can bear. You cannot live with it. You cannot manage it. Zotsatira zimene zikubwera patatha uchimo si chinthu chinachi chimene tingakhale nacho mmoyo nkumakhala moyo umenewo sitingakwanitse kupiriranso. Understand? Tumvetsetsa. Only reason why you are living alive, breathing, and you're sitting here, God showed mercy upon you to repent your heart. Ndi chifukwa chani tikhalabe ndi moyo nkumakhalabe Mulungu akutipatsa nthawi kuti tilape mitima yathu chisomo chake chifundo chake. When God sees that you despise the mercies of God, Ndi Mulungu pakuona kuti tikuchepetsa chifundo chake.
fine, you have chosen this way. ndi amatero wasankha njira And I imeneyi can no longer. sindingakwanitsenso kukuthandizanso. Then each day we live on this earth, ndi nthawi iliyonse imene uzikhala pa dziko each pano, moment and second we breathe, it will be pain and suffering. ndi nthawi iliyonse ukamapuma moyo wako ukhala pa dziko uzivutika iweyo. Do you understand? Tumvetsetsa. Do you understand? Tumvetsetsa. Although I know that Jesus Christ died for my sins and washed away my sins, ngakhale ndikudziwa kuti Yesu anafa pa mtanda kufera machimo anga onse, because I have also seen the true identity of Satan. chifukwa ndadziwanso zenizeni za Why Satana he's still around us who are born again Christians? pamene ali kuzungulirabe Why pakati pa is he ife trying to opanda, tempt us? pamene akuyesera kutiyesa, He wants to one by one destroy everyone's life here. ndi afuna wina aliyese moyo wake awuononge. He finds pleasure in destroying your soul, your life, putting you under the curse. ndi Satana amakondwera amamva bwino pamene akuononga moyo wanu nkuwika mukhala For sotembereredwa. me, I know that Jesus Christ died on the cross and washed away all my sins once and for all. Inde ndikudziwa Yesu Khristu anafera machimo anga kamodzi And kwatha, I know that I have become righteous before God. ndipo ndakhala olungama pamaso pa Mulungu. But everyone, Koma wina aliyese, I cannot dare say, is it okay to commit sin? koma sindingabwere nkumanena kuti anza bwinobwino One day kuchita God uchimo. taught me Tsiku lina Mulungu adzayankhula nane how painful it is. kuti zinali zowawa motani. And that's not the purpose why he saved me also. Ndi sicholinganso chimene akundipulumutsira, He saved me for his good will, akundipulumutsa chifukwa to cha preach his ubwino gospel, wake, to kuti work kalalike for the will uthenga of God. kuti limebe mu chifuniro chake. So that's why I had to humble myself. Ndi chifukwa chake ndiyenera kudzichepetsa, I had to follow God's grace and guidance. ndikuyenera kutsatira chisomo chake ndi chitsogozo That's chake. why I forsook my life, Ndi chifukwa chake ndataya moyo my wanga career, mkoleya my career. kuchokera Yes, I also forsook Korea. ndinasiya chikoleya changa. Korea is a very wealthy country. Ndi kukoleya kolemera sikwachibwana yayi, So much abundant. ndipo ndi lotukuka dziko limeneli. Time to time, I sit around with my family. Ndi nthawi zonse ngakhala ndi banja langa, We cook something like Korean food, but it's not Korean taste. ndi timayesera tiphike chachikoleya komabe chimapeka chimalawi osati chikoleyaso. If we were in Korea, Tikadakhala tili kukoleya bwezi tinyovisa bwino ife kukoleya, we can eat this, we can eat that. tikadadya iso. Time to time, my daughters come to me. If I go to Korea, I want to eat this. Ndi mwana wanga amabwera kadakhala kukoleya tikadadya izi. But we forsook that life, Ndi tinasiya moyo umenewo came to preach gospel. ndikubwera madzalikanso uthenga wabwino. And that time has passed. Ndi nthawi imeneyi yadutsa, 20 years I've been living, over 20 years I've been living in Africa. makamaka zaka 20 ndakhala ndikukhala kuno ku Africa. Why? Chifukwa chani? I knew that God is right. Ndi nazindikira kuti Mulungu ndi wamkulu ndipo And I knew akutsogolera. that my ways, my desires will fail, will destroy me, will make me to perish. Ndi napeza kuti njira zanga zokhumba zanga zidzalephera zidzandipanga ine kuwonongeka. Everyone, Bible explains to us about the pain of sin. Ndi Bible tifotokozera za chowawa cha uchimo. Let's see book of Psalms chapter 38 for a moment. Ndi tione buku la Psalms Masalimo chapter 38 chapter 38 verse 3. verse ya 3. Let's read verse up to 8, okay? Verse 3 to 8. Ndi tiwerenga 3 mpaka na 8. There is no soundness in my flesh because of your anger, nor any health in my bones because of my sins. Mnofu mwanga mulibe chamoyo chifukwa cha ukali wanu, ndipo mafupa anga simuzizira chifukwa cha cholakwa In changa. other words, because of my sins, Mwa njira ine chifukwa cha chimo following my anga, own desires, kutsatira zokhumba zanga. there is no soundness, there's no peace, soundness in my flesh. Mwa njira ine mulibe chamoyo kapena mulibe mtendere uliwonse. And because of anger of God, God's anger, Ndipo chifukwa cha mkwiyo wa Mulungu, nor is there any health in my bones. ndi mulibe chilichonse m'mafupa mwanga. Understand? Tumvetsetsa? Do you understand? Tumvetsetsa? I will not say who it is, Ndi sindikamba kuti ndi ndani. but there's one pastor who, I don't know if I should say this, was blaming us. Ndi pane m'busa wina amalimbana nafe. One day, God hit him. Ndi tsiku lina Mulungu anamukantha.
he was trying to fix the car. He opened the bonnet and the bonnet came down, hit his shoulder. ndi amayesera kukoza galimoto ndi amatsekula bonnet kena bonnet ija inammenyanso kumenya. So he thought, because of that pain, he went to hospital. ndi chifukwa chakuvula kucha anapita kuchipatala. Maybe because I hurt my shoulder, but doctor said, you have bone cancer. ndi iye anapita kuchipatala nkumati foti wavulala shoda koma kumene uja anamuwuza kuti ndi kansa imeneyi. A few days later, he passed away. kenako masiku ochepa anamwalira. Understand? tumvetsetse. Do you understand? tumvetsetse. So don't blame this gospel. ndi osalimbana ndi Don't uthenga wabwino. despise this church gospel. osachepetsa mpingo. You can kapena despise me, mamuno. okay? Cursing at me, no problem. mwina mkhoza olimbana ndine opalibe Pastor futo. Kim is ugly. abusa akimu saoneka bwino pena pake. Why is it like that? achifukwa chani kuoneka chocho. To me, it's okay. kwa ineyo But zabwinobwino. don't despise God and this gospel. koma musachepse mulungu ndi uthenga wabwino. Verse 4. verse 4. For my iniquities have gone over my head like a heavy burden. They are too heavy for me. pakuti mphulupulu zanga zapitirira pamutu panga ndathodwa nazo monga ndi katundu wolemera. 5. My wounds are foul and festering because of my foolishness. mabala anga anunkha adawola chifukwa cha kupusa kwanga. 6. 6. I am troubled, I am bowed down greatly, I am mourning all day long. ndapindika ndawelama kwakukulu ndipo ndimayenda wolilalira tsiku lonse. 7. For my loins are full of inflammations and there is no soundness in my flesh. pakuti mchiuno mwanga mutentha kwambiri palibe pamoyo mnofu mwanga. 8. 8. I am feeble and severely broken. I groan because of the turmoil of my heart. ndafoka ine ndipo ndachinjirizidwa ndabangula chifukwa cha kumyuka mtima wanga. Yes, this is David who is giving his expression of his heart when he fell in sin. ndi akufotokoza davide atagwa mu uchimo. How painful it is. How ndakufotokoza great bitterness it is, suffering it is. kuti nzowawa motani kukhala mu uchimo. But everyone, it does not just end there. ndi sizikuthera pamenepo. Understand? If you don't repent to God, ngati titalapa kwa mulungu it takes you further. akuzikupitirirabe. Let's see one more word. Ezekiel chapter 33, nde tione Ezekiel chapter verse 11. 33 verse 11. Ezekiel chapter 33 verse 11. Ezekiel chapter 33 verse 11. Let's see from verse 10. makamaka 10 tione kuyambira verse 10. Therefore you, O son of man, say to the house of Israel, thus you say, if our transgressions and our sins lie upon us, we pine away in them, how can we then live? ndipo iwe wobadwa ndi munthu nena kwa nyumba ya Israeli mumatero inu kuti zolakwa zathu ndi zochimwa zathu zitikhalira ndipo tichita nazo liwondeonde tidzakhala ndi moyo bwanji. 11. Say to them, as I live, says the Lord, I have no pleasure in the death of the wicked, but that the wicked turn from his way and live. Turn from your evil ways, for why should you die, O house of Israel? ndi uziti nawo pali ina ati Ambuye Yehova sindikondwera nayo imfa ya oyipa koma kuti woyipa aleke njira yake nakhale ndi moyo bwerani kuleka njira zanu zoyipa muferanji inu nyumba ya Israeli. God is saying, I have no pleasure in death. ndi mulungu ati sindikondwera He doesn't nayo want us imfa. to die. chifukwa mulungu He safuna saved tife. us. He anatipulumutsa wants to guide us, use us for his will. afuna atigwiritse ntchito ku cholinga But if chake. you don't turn away from the wicked ways, koma ngati simutembenuka ku njira zoyipa why are you leading yourself to die? Bible says. chifukwa chani mukakamirabe kuti mpaka na You do mukafe? not know the end of your desires? kodi simudziwa zotsatira za You do zokhumba not know zanu? what is behind your sins? kodi simudziwa zimene zikubwera kumbuyo kwa tchimo lanu? So let me ask you this question. nde ndikufunseni funso We ili. heard the gospel that Jesus Christ died for our sins
sins once and for all. nde tinamva uthenga kuti yesu anafa machimo athu And are you kamodzi. asking, is it okay to commit sin? Kenako kuti zifunsanso funso loti nzabwinobwino kuchita tchimo. Then let me ask you one question. Nde ndifunse funso lina. Is it okay for you to die? Nde nzabwinobwino kuti inu mufe. Answer me. Ndiyankheni. Is it okay for you to die? Nzabwinobwino kuti mufe. If you say it's okay to die, Ngati muli kuti nzabwinobwino kuti mufe, then go ahead. nde pitirizani tena zoni. What can I do? Ndingachiteso chani. Bible says here, Nde Bible ukamba verse 8, Ezekiel chapter 3, verse 8. verse ya 80. 8, verse 8. Makamaka verse ya 8. When I say to the wicked, O wicked man, you shall surely die, and you do not speak to the wicked from his way, the wicked man shall die in his iniquity, but his blood and I will require at your hand. Ndikati ine kwa woyipayo, woyipa udzafa ndithu osanena iwe kuchenjeza woyipayo aleke njira yake. Woyipa uyo adzafa mpulupulu yake, koma mwazi wake ndidzaufunsa pa dzanja lako. Verse 9. Verse ya 9. Nevertheless, if you warn the wicked to turn from his way, and he does not turn from his way, he shall die in his iniquity, but you have delivered your soul. Koma ukanchenjeza woyipa za njira yake ayileke, koma iye osayileka njira yake adzafa mpulupulu mwace iye, koma iwe walanditsa moyo wako. Everyone, if you do not take the warning, Ngati sititenga chidzudzulocho, and if you do not turn away from the wicked ways, ngati simutaya njira yanu yolakwikayo, Bible says he shall die. ndakuti mudzafa. But the one who spoken to him, Koma amene anakuchenjezaniyo, you will be delivered from your soul. iyeyo moyo wake udzakhalapobe. So therefore, everyone, Nde wina aliyense, why the Cain, with his own anger, ndi Kaini ndi kuvuta kwake kapena mtima wake following his umene own desire, potsatira zokhumba zake zofuna zake, he's the one who did not listen to God, ndiye amene samamvetsera kwa Mulungu, gave the wrong offering, anaperekanso nsembe but went to yolakwika, kill his own brother of anger. ndikaphanso m'bale wakenso Abel. And now God is asking, where is your brother? Am I my brother's keeper? Huh? Ndamfunsa m'bale wake ali kuti ndine wosunga m'bale wanga. He's not turning away from the wicked ways. Sakutembenuka kubwerera ku choyipa chake. God showed him what's the result of that. Ndiye Mulungu anamuonetsa zotsatira za zimenezi. Everyone, if you knew the result of sin, how great it is, how painful it is, Mukadziwa zotsatira za tchimo kuti nzowawa you will bwanji. not dare ask, is it okay to commit sin? Ndi inu simungafunse kuti nzabwinobwino chito tchimo. Understand? Mvetsetsa? Do you understand? Mvetsetsa? Pastor, how can I live then after I receive salvation? Ndi ndingakhale bwanji nditataulandira How can I chipulumutso? live so that I can be close to God? Ndingakhale bwanji kuti ndikhale It pafupi is ndi true that Mulungu? Jesus Christ died for my sins, Nzoona kuti Yesu anafera machimo washed away anga, my sins. anayeretsa machimo anga. Now, Pastor, how can I live under His guidance, under grace and faith? Ndingakhale bwanji pa chitsogozo chake, pa chisomo chake? People who truly know the identity of Satan, Anthu amene amadziwa machitachita people who Satana, know the result of sin, amene amadziwa zotsatira za they tchimo, cannot dare say that is it okay to commit sin. sanganene kumatanza bwinobwino uchita uchimo. You understand? Tumvetsetsa. Because people do not know deeply about sin. Chifukwa anthu sadziwa mozama za tchimo. Nowadays, people just consider sin as just desire. Ndi anthu amakamba za tchimo ngati zokhumba chabe. So since Jesus Christ died on the cross to wash away all my sins, Ndi foti Yesu anafa pa mtanda woyeretsa machimo anga onse. why not live a little bit for my desire? Ndi bwanji sakhalenso moyo wa zokhumba zanga? Oh, can I not still go to heaven? Kodi singapitebe kumwamba ndi kukhalabe moyo wa zokhumba zangazo? People misuse this gospel. Ndi anthu amagwiritsa ntchito molakwika uthenga wabwinowo. How will you bear the curse of God? Inuyo munganyamule bwanji, How mungapirire will you bwanji, bear the pain? mungagwire bwanji mkwiyo kapena zowawa zotsatira za How uchimo? will you bear? How will you bear that life living like a fugitive? Ndi mukakhala bwanji moyo, mukapirira bwanji moyo wothawathawa. And above all, you're not possessing the heart of Christ in your heart. Pamwamba mulibenso mtima wa Khristu. Eventually, if you follow your own heart, Ndi mungati mutsatira mtima wanu, you end up perishing, dying. inuyo kothera kwake ndi chiwonongeko, kufa. Do you understand? Tumvetsetsa. Brothers and sisters, we who are born again saints in Christ, Ife obadwa kwatsopano oyera mtima mwa we should know Khristu about this.
tidziwe za izi, We have to know that this is not something that we can bear. tidziwe kuti sichina chake chimene ife tikhoza kupirira. That's why instead of using our heart to despise His gospel and follow desire, Ndi mwa mogwiritsa ntchito zokhumba zathu chepsa we have to think Bible, about what is the heart of God. tiyenera tiganize mtima Now, what is the will of God? chifuniro cha Mulungu ndi chani. How do we go about after hearing this gospel? Kodi tikhala moyo bwanji titatha kumva uthenga What is the wabwino? will of God? How do I follow the will of God? chifuniro cha Mulungu nchani, ndingatsatire bwanji chifuniro cha Mulungu? That's where we have to use our heart. That's where we have to put our focus. Ndi pamene tiyenera tiyike mtima wathu ndi chidwi chathu. Understand? Tumvetsetsa, Do you understand? tumvetsetsa. Yes, everyone, your heart must be focused to that. Ndi mtima wanu uyenera kukhale otsatira ku zimenezi. I'm not saying that use your own determination, try not to commit sin. Ndesino kuti mugwiritse ntchito mphamvu zanu kuyesetsa kuti musachite We have people who uchimo. can only commit sin. Inu ndino anthu amene mukhoza So we have to kungochimwa, know what is behind sin. koma tidziwe pambuyo pa How tchimo great chotsatira pain and chake. suffering waits for behind us. Zovuta zowawa zikutsatira pambuyo pake. If you know that, Ngati mudziwa zimenezi, you have to repent your heart. muyenera kulapa mtima wanu. What is repenting? Ndi kulapa pamene God, kutembenuka I mchana. have heard this gospel. Ndamva uthenga wabwino. I don't want to follow my own ways now. Sindifuna kutsatiraso njira zanga. God, would you guide me? Kodi munganditsogolere I Mulungu? understand my sin is washed away. Ndimvetsetsa machimo anga But anayeretsedwa. still, as I live in this earth, I'll be tempted by Satan. Koma mmene ndikukhalabe pa dziko The wicked one will come to deceive me, woyipa ayabwerabe make me follow my desires, kufuna nditsatire make me to zokhumba fall in zanga, sin. kufuna kuti nditsatire mu uchimo. God, how can I live before you? Ndingakhale bwanji moyo otsatira Let's look inu? at just one more word before we finish. Tione mawu amodzi kena timalize. Romans chapter 8. Roma chapter 8. Verse 9. Roma chapter 8 verse ya 9. For you are not in the flesh, but in the spirit. We're talking about those who have understood the gospel and received salvation. Ndakukamba za amene alandira amva uthenga alandira chipulumutso. Ndakuti simuli mthupi koma mzimu. You are not in the flesh, but in the spirit. Simuli mthupi koma mzimu. If indeed the Spirit of God dwells in you. Ngati ditu mzimu wa Mulungu akhalabe mwa inu. Now, if anyone who does not have the Spirit of Christ, he is not his. Koma ngati munthu alibe mzimu wa Khristu, sali wa Khristu. Verse 14. Verse 14. Sorry, let's read verse 11 and then 14. Tione verse 11 kenako But if the 14. Spirit of him who raised Jesus from the dead dwells in you, he who raised Christ from the dead will also give life to your mortal bodies through his Spirit who dwells in you. Koma ngati mzimu wa iye amene anaukitsidwa kwa akufa akhalabe mwa inu, iye amene adaukitsa Khristu Yesu mwa akufa adzapatsanso moyo matupi anu akufa ndi mzimu wake wakukhala mwa inu. Bible is saying that Spirit that God gave to us through Jesus Ndakuti Christ. mzimu umene anatipatsa kudzera mwa Those who have Khristu, heard the gospel have received salvation. Those who have understood that they're righteous. amene alandira uthenga ndikumvetsetsa kuti ndi olungama. God wants to give life to you. Mulungu afuna akupatseni God moyo. wants to give soundness to your flesh. Mulungu afuna akupatseni moyo kuthupi lanu. God wants to give peace to you. Mulungu afuna akupatseni mtendere. God wants to give you health. Mulungu afuna akupatseni God wants to thanzi. give you blessings. Mulungu afuna akupatseni God wants to give madalitso. everything unto you. Protection, your guidance. Mulungu afuna akupatseni chitetezo chitsogozo chilichonse. You understand? Tumvetsetsa. You understand? Mvetsetsa. But he will give it to those, Koma akapereka kwa iwo, Bible says, Bible likuti, verse 11, verse 11, Christ from dead will also give life to your mortal bodies through his Spirit who dwells in you. ndati Khristu adzaperekanso kuti matupi anu moyo kwa matupi anu kudzera mwa mzimu amene akhala mwa inu. Through his Spirit. Kudzera mzimu Meaning that, are wake. you being guided by the Spirit of God? Kodi mutsogozedwa ndi Are you mzimu wa Mulungu? following the heart of Kodi God? mutsatira mtima wa Mulungu? Do you respect the heart of Kodi God? mukulemekeza mtima wa Mulungu? Why people say, is it okay to commit sin? Ndifa chani anthu amati kodi zabwinobwino uchita Then you're uchimo? despising the heart of God. Ndiye kuti muchepetsa You're mtima wa despising Mulungu. the Spirit of God. Mukuchepetsa mzimu wa Mulungu. Why? You want to kill yourself? Mufuna mudziphe? You want to perish? Mufuna You muonongeke? want to be cursed? Mufuna You want to mutemberedwe? destroy your life? Mufuna muononge moyo wanu? Brothers and sisters, we have to repent. Muyenera kulapa. Life is in the Spirit. Moyo uli muzimu.
flesh kills, Bible says. pamene thupi limapha. Flesh what? Thupi limatani? Kills. So Limapha. if you follow after flesh, what will happen? Ukatsatira thupi chichitika nchani? Die. Mdzafa. Health dies. Happiness dies. Chimwemwe. Relationship with ndere, families, children dies. maubale ndi mabanja ana Hope zimafa. dies. Chiyembekezo chimafa. Light dies. Chilichonse chimafa. Joy dies. Chimwemwe chimafa. Everything dies. Chilichonse chimafa. People ask me, Ndi anthu amandifunsa. Pastor, why? Abuse fajani. Why did you give up your life in Korea and come to live in Malawi? Ndi fajani munasiya kuleya kubwera ku Malawi. You know what? Mudziwa fajani. Following the Spirit of God, Kutsatira mzimu wa Mulungu. even though I stay in Malawi, Ngakhale ndikhale Malawi, joy is alive in my heart. chimwemwe chikakhabe cha moyo mwanga. Amen. Amen. Because I'm living through preach gospel, Chifukwa ndikukhala moyo la ikotenga bwino. happiness is also alive in Malawi. Chimwemwenso chidzakhala cha moyo mwanga. My relationship with family is alive. Ubale wanga ndi banja langa My chidzakhala cha relationship moyo. with children is alive. Ubalenso ndi ana I see that chidzakhala God moyo. hearing my prayer working. Ndidzaonanso Mulungu I akugwira see ntchito that God mwanga. protecting. I Adzanditetezanso see that mwanga. God guiding, Ndidzamuona Mulungu giving akutsogolera. peace, joy in my heart. Apereka chimwemwe mtendere mtima mwanga. So why not? Chifukwa chani chisatero? Living for gospel, preaching gospel in Malawi. No Kuti problem. ndikakhala uthenga wabwino ku Malawi palibe vuto. God has given me enough joy Mulungu andipatsa chimwemwe to chokwanira. satisfy me, to Kundikwanira bless ine. me Kundidalitsa. as I live for this gospel. Mmene ndikhala moyo chifukwa That's chothenga why wabwino. I have no problem living in Africa, Ndi chifukwa ndibe away vuto from kukhala home, ku although Afrika. there's many abundance in my country. Ngakhale kwathuko kuli zochuluka koma nzabwinobwino kukhalabe kuno. Do you understand? Kumvetsetsa. Satan will hide all this joy and abundance from you Ndi Satana adzabisa zonsezi zimene Mulungu and akupereka. make you to think that following your desire will please you. Kupangisa kuti inu kutsatira zokhumba zanu kukakusangalatsani. But everyone, if you follow your own desires, Ngati mutsatira zokhumba zanu, for the moment you might think it will make you happy. kwa kanthawi mukhozaona ngati zobeba But zosangalatsa. Satan, although we have heard the gospel, we accept that we are righteous. Ndi Satana achokhala kuti nafe uthenga wabwino kuvomeza He ndifolungama. will not stop trying to destroy your life. Sadzasiya kufuna kuwononga moyo wanu. So you have received this precious gospel Ndi mwandi uthenga wabwino watengwa and patali. you want to mess it up. Ndi mufuna muwonongeso. All the blessings that God has prepared for those who loved him, Bible says. Madalitso onse amene Mulungu akusekeretsa kwa iwo amene You want to akukonda just kick it away, throw it away? mufuna kungowataya kungowononga basi. Because of your flesh desire, you want to kick away all the joy and peace that God can give unto you? Chifukwa cha zokhumba zanu mufuna mungozitaya basi. You want to exchange your own desire for God's blessings? Ndi mufuna musinthanitse zokhumba zanu ndi madalitso a Mulungu. Is it okay to commit sin? Nizabwinobwino chilo chimo. Bible is asking. Ndi tufusana. Is it okay for you to die? Ndi funso lachiwiri kotsatira umenewo kuti nizabwinobwinonso kuti mufe. Everyone, if you fear the pain, suffering that comes behind, Ndi ngati mukuopa zowawa zimene zikubwera kumbuyo kwake. desire we have to throw away. Zokhumba toyena uzitaya. We have to cherish the guidance, the Spirit of God that can work inside us. Do Ndikukondwerera mu chitsogozo ndi Mzimu umene akutitsogolera wa Mulungu. you understand? Kumvetsetsa. Do you understand? Kumvetsetsa. Sin is not something that you can bear. Ndi chimo sina chake chimene tikhoza That kupirira. punishment is not something that you can bear. Ndi chimene chikubwera chotsatira si chimene tikhoza kupirira. You have not been there. Simungakwanitse. That's why you're thinking it's okay. Ndi simunakumane nazo nchifukwa yake muona ngati zabwinobwino. Everyone, if you realize the things that God has prepared for you, Ndi mukazindikira zimene Mulungu akukonzekeretsani, you'll regret. inuyo mudzanong'oneza bondo. That's why we as born-again Christians, Ngati ife obadwa watsopano, knowing how fearful sin is, ndi kuzindikira kuopsa kwa and tchimo, knowing that who's behind sin, ndipo dziwa kuti kuseri kwa tchimo kuli ndani? the wicked one. Woyipayo. Right? Si choncho? Right? Si So choncho? even the words you speak, Ndi ngakhale mawu amene watch mulankhula, out what you say. samalani mukamalankhula. Is it okay to commit sin? Nizabwinobwino chilo chimo. Who is making you to think like that and speak like that? Ndani akupangitsani kulankhula choncho, kuganiza choncho, kulankhula choncho? Huh? Ndi ndani amene akupangitsani kulankhula ndi kuganiza choncho? The wicked one. Woyipayo. Understand? Kumvetsetsa. We who have the Spirit of God, Ife amene tili ndi Mzimu wa we Mulungu, repent to God.
tiwene atilape kulowera kwa And Mulungu we ask for God's grace and guidance. ndi tifunse chisomo cha And Mulungu we seek for His will. komanso chifuniro chake. If you seek for His will, God will surely give you a blessed life. Ngati tifuna chifuniro chake One by one, He will teach you. chimodzi ndi chimodzi Of course, where people adzatiphunzitsa. can only make mistakes and fall Inde tikhoza But kulephera He'll raise pena, koma adzakudzutsani and bless you. ndi kukudalitsani. Amen. Amen. I hope that you find true joy, peace, that salvation in Christ, God, who can give unto you. Ndikukhulupirira kuti mupeze chimwemwe ndi mtendere zimene mungalandire kuchokera mchipulumutso. Don't let your chimenechi. hearts be carried away in desire and in sin. Musalole mitima yanu itengeke ndi It will zokhumba ndi destroy you and it will kill you. zidzakuonongani ndipo It zidzakuphani. is not something that you can bear. Si china chake chimene mukhoza kupirira. People who have not seen the end, they just think it's okay. Ndipo simunaone kothera mungoganiza ngati zabwinobwino. Wake up. Dzukani It's the wicked one ndi woyipayo amene wanting to destroy Cain's life. afuna kuonongeni. Right? Si choncho. But God saves him. Ndiye Mulungu anakupulumutsani. Then God will save me all the time. Ndiye Mulungu azindipulumutsabe nthawi zonse. God will not save you all the time. Ndiye ngati muyendere njira yanu Mulungu sakupulumutsanso. If He sees that there's no place for repentance in your heart, Ndiye udzapeza kuti palibe malo olapa. our life then will be in the hands of Satan. Moyo wathu udzaperekedwa m'manja mwa Satana. Do you understand, everyone? Ubetsetse wina Do you aliyense. understand? Ubetsetse. So let's know that there's a Spirit of God that dwells among us and that is guiding us. Ndiye tione Mzimu wa Mulungu umene utitsogolera m'moyo mwathu. Surely God is waiting for you, wanting to work for you. Ndiye Mulungu akudikira ife kuti agwire ntchito mkati mwa Up to ife. here, I'll preach. Let's Kufikira apa tilankhula. pray. Tiyeni tipemphere. Father God, thank you for giving us this time. Zikomo Ambuye potipatsa nthawi iyi. This morning we have talked about a sin a little bit. Mawu uno takamba za mawu anu. At first, it starts with desire, Ndi Satana amatipangitsa but that kukhala sin zokhumba. makes us to fall into great Koma darkness, amatipangitsanso kugwa mu drags tchimo us into waukulu. pain and suffering. Kubweretsa zowawa ndi And zokhoma. eventually, the sin destroys us, Ndi tchimolo limatiwononga. something that we can never bear. Zimene sitingathe kupirira. And Satan is in the one who's controlling that. Ndi Satana ndi amene amayendetsa moyo Allow umene. us to see that it's not our desire. Tiloleni kuti tidziwe kuti tizokhumba Satan who zathu. wants to destroy our lives. Ndi Satana amene afuna aononge moyo wathu. As a church, Monga church, as the saints of this church, monga olungama mpingo allow uno. us to cherish this gospel, Tiloleni kuti tikhoza kukondwera to mu know uthenga that our uno. sins are forgiven. Kuti tikhoza kulandira chitsogozo And let chake. us go out before the heart of God, Kuti tikhoza kupita ndi mtima so wa that the Mulungu. Spirit of God can guide us. Kuti mzimu wa Mulungu ukhoza kutitsogolera. Surely we will find true joy, happiness, blessings in our life. Ndipo tikapeza chimwemwe choona madalitso komanso kukondwa moyo mwathu. Thank you for giving us this time. Zikomo potipatsa nthawi iyi. Put all things into your hands. Tasiya zonsezi m'manja We mwanu. have prayed in the name of Jesus Christ. Tapemphera mu dzina la Yesu Khristu. Amen. Amen. Okay, thank you. Zikomo kwambiri. Tomvetsera bwino. So lero kunali nkhani ya mtengo wapatali kwambiri. Si choncho? Mwakondwa ngati mmene ndakondwa ene. Chabwino, so abusa chimene amafotokoza makamaka ndikunena kuti ena tilandira chipulumutso timafunsa mafunso omanena kuti kodi zabwinobwino kuchita uchimo. Ndeno amafotokoza kunena kuti mwina pa uchimowo timangoona ngati ndi zokhumba kapena kuti ndi ma desires chabe. Koma afuna ationetsere kunena kuti uchimowo umene akukamba ndi nkhani yoti si zokhumba zathu kapena ma desires achabe amene tili nawo. Monga ku 1 Yohane chapter 3 verse 12 taona kuti Kaini amene amatsogolera kuti akaphe m'bale wake ndi ndani pacha? Woyipa uja. So woyipa uja ndi amene amatsogolera moyo wake kuti akhoza kukachita uchimo. Ndi mafunso amene wawa mwa njira ina timaona ngati ndi ifeyo amene tikufuna tikhale moyo wokondwa titatholandira chipulumutso, koma nkhani ndionena kuti ndi Satana amene afuna atsogolerebe moyo wathu titatha kulandira chani? Chipulumutso. Ndi chinthu choopsa chimene akuchifotokoza nkunena kuti ngati tamafunsa mafunso amenewo timvetsetse kuti kodi tchimolo limapanga chani. Ndi tapeza kuti tchimolo lili ndi zovuta zitatu. 1 chomwe chikuchitika kwa Kaini akuti Mulungu akumuta choyambirira akumutani? Akuntemberera.
Number 2 akuti chilichonse chimene adzachite chidzakhala chosabereka zipatso kapena kuti chosapindula nazo. Number 3 akuti adzakhala otani? Vagabond, otawatawa. Chifukwa chani? Chifukwa chonena kuti watsatira njira ya uchimo. Kutanthauza kunena kuti tchimo silipereka zabwino ngati zokhumba mmene timaganizira. Komano kwina koopsa kumene kwathera nkhani akunena kuti kothera kwa nkhani kunena kuti Mulungu Satana sakungopereka tchimo kuti kakhale moyo wokondwa nkusangala ndi zina zotero, koma kothera kwake afuna akaononge moyo wathu. Ndeti kamafunsa funso loti kodi nzabwinobwino kuchita tchimo, ndeti zifunsanso funso lina lonena kuti kodi nzabwinobwino kufa, ndemuona kuti nzabwinobwino zosagwira. Ndifa yake tiyenera kumvetsetsa kunena kuti pamene tikufunsa funso limeneli timvetsetsa kuti tchimo limapanga chani. Ndetapeza kuti kothera kwake Satana afuna aononge moyo wathu. Ndengati ufuna tikakhale moyo wauchimo, kothera kwake akuti tidzafa. Ndeti tinawerenga ku Masalimo chapter 38 kucha kuyambira verse 8 umaona kucha 3 verse 8, komanso tinaona ku Ezekiel 33 kose kuja mpaka na ku Roma chapter 8 kumene tapeza kunena kuti iya ngati titsatire uchimo tidzafa ndithu, koma tikatsatira njira ya Mulungu ndi chitsogozo chake tidzapambana. Ndi nkhani ndiyoti chani? Nkhani ndiyoti ndisanene kuti kodi nzabwinobwino kuchita tchimo, koma ndifunse Mulungu kuti Mulungu ndine munthu amene ndikhoza kungochimwa, nditsogolereni mulendo umenewo. Awuzeni azanu kuti mfunseni Mulungu kuti akutsogolereni moyo wanu. Chifukwa kuchimo kulifa. So ndi zimene abusa amafuna titsimikizire tsiku la lero. Ndikukhulupirira kuti ndi nthawi ya mtengo wapatali pamene tikuonanso zozama kuti tikhoza kuzindikira moyo wanji umene tikukhala pamene tikukhala moyo wauzimu. Amen. Thank you so much. This time is now time for offering. I will invite the band team to lead us.